Nagabot rin ang apat ka mga freezers nga ginbakal kang gobyerno probinsyal para mangin cold room facility kang COVID-19 vaccine. Darawa ka dyan sarang makatago kang bakuna halin negative 2 hasta negative 8 degrees Celsius kag nagabalor kang 153,200 pesos kada isara. Samtang ang darwa pagid kay iban ang sarang makatago kang negative 10 tub negative 25 degrees Celsius nga nagabalor naman kang 259,100 pesos kada isara. Maluwas pa kadya ang Antique Provincial Health Office naga-expectar man kang dugang nga ultra low freezer nga sarang makatago kang Moderna kag Pfizer vaccine sa negative 40 tub negative 55 degrees Celsius temperature sa kantidad nga 540,960 pesos. Suno sa Antique Provincial Health Office ang diyang freezers makabulig sa pagtago kag sa pagpreserbar kang COVID-19 vaccine. Dugang dapa nga dya sarang gamitin kun dya ang aprubahan kang Department of Health kag Food and Drug Administration. Magabot kadya nga semana sa probinsya ang 15,000 doses kang Sinovac vaccine kag ang unang nga batch kang Moderna vaccine nga nagadangat sa 1,500 doses. Balita Regional halin sa probinsya kang Antique. Ako si Kabandarang Nestor Bermudez Napalingad Jr. Nagabandera sa matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas Radio Bandera.